Omurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Buya kigima mwancho moligerelia bwegetaseni kia Ndizi TV ne mambingia na indi nyasatu ancheire tukumira na asembeo asomorobele ubinsa kia wana mambia na kwasemelea kwa nenga kwa beta kogotwara ubutuko bware ngo buya kigima na indi kwa bere goko boka buya kwa bere goko herobelia asogo chaka litkolia go. Good morning mwancho moligerelia boka so imi omorobele ubinsa kia sanga na intwe emambia bono igapini location yago nyenga kigwa cha kireli tukolia gonga yogendete ko bwati umurubiri wensa kya korwa anyambona kwa bere ko gwikira na aseke bago kyago umwanchi muri na bogo tumanya metenga mbaro bali ngase night shift babere bako ibwatoka mbona bayikiranire ase kinyomba cyabo mbagendete kwerobelia ase ogoswa ogotimoka sebali mugendete kwerobelia gosoka ko nyomba kulendi mwira kinga kicheino mwarate bangati amurabe ko umurubiri wensa kya bona mambiri ndi muramanya ngayense ya Kenya yekire anene kurwa ase orogongo rwa gusini gotokubagokera emambia yabonega mashabiki itonsi hakurwa sechi county emberongene na isana na ibereche nseche ya Kenya nigotokubaliga ni bene tutari kweba mashabiki itonsi yakurwa ase chinse chiriche isiko na inonerebuya mwara manyanga ense ya Kenya ngaituwa beire tobo ikerego mwanchi mulira sanga na intwe emambia bono ekerolire litukoria alamisi tokoinyorania amanganali ya makoroni metenga kirumonto nabwate ATBT yae mwanchi mulira na kitoko kwa yali ya bene tokwane na ya seyemo elinde obe kogutomanyanga kero kware gokina mbintu kibiri kwa beire gokorra gukira bono iga ebintu ne binge bitanya gokorekana biri kwa roche kinga kikiri cyakare go mwanchi mulire niko tokwariganya ekerengeri kiago emambia ya bono iga wetera se namba yesimi ya 0792192834 sanga na into wetera senseme yimitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Ititere nenkerubo Frida, nulio kaina kebona chibicha, neliogi diagwikira sole asinchira ya bene nerenya nchama Abigail. Kikoigura maliogia ya abirga soa ase embeo manyanga umoroberio wensa kia obeire gugo chaka na nchinkuru kwa job maangi mwantumoreli ya Ndizi TV andonsi aso tutengerete boka so ase umoroberio wensa kia troyo motura wabere tobe tokoba ribwa erimo ase umoroberio oyo mwantumoreli ya Ndizi TV naye okogera tuaba tokoboga kire mambi torene kirenga yoseme ukomanyi nabo yokogokia ase umoroberio wensa kia umoroberio ochire nkuma ime na isiko yorogo Ruagusi mwanchomorelia Ndizi TV ni matenga mbale mwandate kwalania abana baino asengencho yoko aligania kogenda ase chiskuru na boigo mbale mwandate kwalani bene ase kogenda emeremo soranyola sinyombe yunga omongina nero bokira mapema andate kwalani abana asengencho yoko genda ase sukuru na boigo chinkanjiro konyorango mugaka nere nkura abokare bagaka na baromba likoraro mwanchumurele Ndizi TV bandate kwalani bene umubuga monginiga mubekirete chaya sara tamosi abo bono niga konyako gakonya gosiba gakega keiga kandi tubene kwalani bene asumoroberio obwensa kyango tabingantori kubatiga isiko mwensi so ase umoroberio wensa kia imambi ya bono mashabiki chokorwa se county ya Kise kituto chache south kituto chache north nyalibali chache nyalibali masa babo nchali bobasi sauti mogirango nyalibali chache nyalibali masa babu machoge chache machoge borabu mwensi so ase umoroberio wensa kia county Nyamira kitutu masaba borabu west mugirango north mugirango mwensi so ase umoroberio wensa kia imambi ya abono tumanyinga ngimogendrete gotubwate kurwa ase imambi ya arero chikaunti njoka ine Migori Homa Bay Kericho Bomet ndori kubatiga isiko na ino so asomoroberio wensa ke county area ya Nakuru
na kurunzo wata mashabiki amanga na tuwati mambi ijabo wakora unere Dennis Kerandi aka omosori bwege susu ni watoto baigo na mashabiki to aina to bwatia imambi ya abono to ikirana ase umuchi olia onyorobi wata mashabiki to be korwa sense meyo na inoswa asomoroberio wensa kya imambi ya abono boigo chinse chirichisi ko enseria ya America wakora unere Kennedy Gisemba asumuchiro Dallas Texas luwate Elvis Omboto kama kawaida kama kawa so ase umoroberio wensa kya imambi ya abono tuigana asumuchiro Canada shimke bune to akrisha ase imambi ya abono ase entira area ya abene monchumuria Undizi TV mambi ya abono tumanye yone to wadi korwa litukoliriya ria Alhamis useti chikane stokorukanga litukoliriya tokunyora amangana egekoro wasumonwa oliweke nyanduaro dabanga neri chuko liria korukanga Throwback Thursday askondo mwanchumwerere Undizi TV na botambe taraba tugo chaka lituko nigotokora abatukuliria ringana lya Nyasaye ekibungo kilituko bunagekoletwa sule n'umurubirio w'insakia Mwanchumuliria Undizi TV niko turatoka soma kurwa sege tabu kya Yuda ekebungo egetangani ekengese ya kabirate banga amabera no morembe no bwanchani bimenteke ase more amabera no morembe obwanchani bimenteke ase more ekyo nekibungo kilituko bunakiaretirwa sule n'umurubirio w'insakia Mwanchumuliria Undizi TV mambi ya abono nigo tora chiko soma kitabu kya Yuda matenga negetabu aba bange batari basoma kole negetabu kere asebuku awigo mwanchumuliria Undizi TV no bwata basoma kere getabu kera asebuku kolende nigo tora chakire kingese getabu banga inje Yuda musumbo Yesu Kristo oyo mwabo Yakobo nkoba likera ande inwe aba abumwarangeligwe mwanchire na Yesu Nyasaye tata na mulendire na Yesu Kristo amabera no morembe no bwanchani bimenteke asimuli mwanchumulire Undizi TV mambi yabono lingana lya Nyasaye lyabere toa esege chunga tobe tokumu itabera Nyasaye naboigo yabere otoboli nga tobe tugutwara amabera nebwenrete obego ko umuntu bwate amabera mwanchumulire Undizi TV toranga abantu bago chandeka sole kwaba kobanga naye obukira ense muyende mwanchumulire Undizi TV togo sabanga ene kinga omorembe noro askerengento okokora tema okokora kokone kinga omorembe na boiko obwanchani negento kengencho anchoyo mino na bera chokinga muntu tari gokogo kimaza bantu baroko nyoranga obangete bosaigo okumulige liga tari kogo kibunere lakini lingane Nyasaye tabinga nebanga togo kirinere mate obwanchani bono nturi kogenda nenchiro koigwa bose katabanga feelings yaya netokanga tomwanchi tinebanga no mubiso anjo mubiso kikwaro mubiso takoga chigwa mwanchumuliria Undizi TV kikwaro muntu akoga chiri takoga chigwa tali ngote banga bono mowe mowe mote banga wa pretend kwa tebelenga akora kana ka bumuntu akomogokera kini kolende nkaya bo yaya mosa sokere mogokerae asomo yo bunsta kumwanga na boigo nigo togosa banga bon amangana yonsipi amabira omorembe obwanchani menteke ase muri ase chinka chino tiyo twara amabira twara obwanchani twara omorembe mwanchumulire Undizi TV korago komenya kobwate ebintu ebyonsi nigo matenga obugima bwaburabe bokoba obwororo kuno kosoma weito ase imambi yabono wakire bya Frida nakire bya jama nakimambya ere mambyane mbiyere ndochenga nabo kirebu yake hima nyamunguro tuyigorere ndochenga kambe mbiya gakonya ko ngusaisiko gali ndochenga abantu bagendete gwikara kali kigima asogoso ase kibago kyabo ko kina boli nkwali kwebuli yembekuru ndoro zibina buta
Tumaite asekuru ntumaite asekuchi. Kabisa. Asekolende no njiti maite asekuru. Na bokwa kali komanya. Uno botongi bwanya sana. Na era abatenga kora unyako bonya za maswali ya mangi. Pita na boko nyoranga gwachandikira. Tiganga cha maswali ya ili yako irani oboroti bwae ninche moboli. Ngendo yeko rayo kwa kucheza. Nikanya magoli chinga kijiri cha magoli ya sana ngwetera. Mosebe nyaza nkonye. Ti nyako moboli matebi nga ya rusi ororo. Agono tinyasae nkonye. I declare and decree. Ai tare. Ti moboli ngangi kwa ya letera. Koki na timatinga kwale ko wosobo sense na tima sene bitunumbi karo kino ndundu abwate mirima tayo yo mabire mirima mulima no yo Mount Kenya no liga koranga anze mona ko amaisa akoraika igetu okanga freelance no erata by the way ya kwa manya koranga agale sigitunu awanyage ekimachiti kukunalire Otuaro kuganinga nindeli ndache Dinda ikenkunelire lire. Ora Tigorali bamekorambalirira. Chuma tenda kongo kinkelinga enjiro mwana kolengere. Mwana kolengeringa na bakwa gachinyomba menye. Kanyoro mwana wa debite. Akunya kwa gachinyomba mwana. Awenya kuyagachira ngorangora. Ebyemba guchia obangoro sie goroba. Ona sobo kongubware goikera. Ndirio kumbasomere bukunga ngamwanya banta atonge tukorwa samara. Oya ndoro sio muntu nezike. Omanya ukobole ndingi atali kobera buna intwe. Ora kwa kolegera likwa bana. Enda bana mwana gono wenda te kwa bakumurigire karomoke ngiye kanje akingwanjira no murobero yo OCBC kabisa nyogore mu mwana ogere gatetaga chinyumba fuida cha kumurigire ibintu bingo bunyumba iga murigire ibintu bingo bunyani oyuna bara chiko ba Frida mu engineer kabisa mu mwagaje Frida ko mugolere nyundo jago bolere nyundo etino mwewere aragateye inaja bana ngwa kanere school fees ati angorigeri chibundi ngagaiga abachake goko kwegerie gasi iyo ochake ko ba monto bwoko boko mpaka kawo chiko befunde bati cyo ngora chire gasingia ende Frida ntubwate chibundi cyabere kigosoma kigima na kitose minga chibundi bali baenda bakore mireme yo bwagachi babwenda te bagenda no nyanga asu school chirisho bubundi nataka kwanda school yo bubundi tani ngochi akosoma ogenda ali ochobe oligireri gwenga kyokore mireme yabo sobe assessed by certificate nataka robwate certificate na bokonya oranga contract ndio sikurugeria serikali na bakona limbe Frida by the way nyare nsebneri ya China bakonyoranga chi skills nchirorora abana bali bakoyego ekera barokiri interest asichinsemo onye no muntu tete kwagacha onye no bosoni kero muntu nabwo atekerengo kya yagosomigo unlike asinse ya Kenya nakyo koranga umurobelio CBC okotema goikirania magani yali yabana mete kare by the way chinga kichiri chia kare omuntu olengo mwalimu nigasikire sana sekinyoro ega abayiboli buna bari gutokine twamaitenga egasi umontara akore eitho bwalimu osobonya gitari enere gasi umontara akore asikwa sekinyoro lakini bana konyara bona iga achigasi achire chinyinge ndibona bona igasi nse ya Kenya konyoranga egasi ya maboko nerego sell out obwase chigasi cyabisi ere buyaki makorende kito ukina ndwe twara ukina twakore bintu buna Frida kwanyoranga chinyoni togoita koita grastirio mwana tete kutugenyoni kwanyoranga goikero mwana abana ebande tokura maroba kurende chinze chirisha genderere Frida mwana ori grastirio chakiri korosiensa mwana gikiri grasigisie gama korosie esimi wetera mageri habo kabisa ndo chenga ntobona tube tokolingereria umurobiri tokochisemi
gachi umwana nyomba gali auro kinga nabwate interest usino yogo chaka korosi ready achiko kune ready ile nyomba gali aiki hogerera unga no manyete ready chibese ile ngana gorite o te to yesalio yekore ta kumanyanga umwana oyigane kegwa bwate likali yoko musiro nyoranga niga kumutererara kuna nchema tingo kina na igete emyaka gete kinde skuru rio goroso na aligeti akire dina ekore buge mono yuko nyoranga kwa irusiria sere ime oye kuneka asomotunge ngo oseke buyu seneru sibezi kwa nyorire ngana bwate interest umwana one bwana tono en diare rus muira yanyora maige rio goroso ko nyoranga gwetera sukumanya muira amanya atwara maige rio talinga tobote bachiko bebundiere ya gatwa akinye kerenge kya kabisa asingenjo wetera ase enchirenga buneyo akonyoranga twabere tubukinye biego byabana baito ere biyake gemayo mwanchu marire na bagutomanyanga TBT yago imambye yabona iga nereyeje sanga na into gwetera se namba yesimi ya 0792192834 askunda Frida Boyko twanya oliro mwana obo nanje tenkoyo kulende chisemi chiaye tara bakubeka umukia sisemi cyo gwenda takora rumuburi obene to musire chaka kumugurira atatari kugura rosi umupira uri bwa masakara mutingire kegima chaka go kanerelizo esisiko gali gako ende skuru gali ngonyora lenga chiko soli chenko yonchirorono chaka kumusira saizi yoko nyoranga evilab ne binge birabyo go chesengo yo chitimu ne chinyinge chabere chigwe soke isiko gali molike mugorere uniform achake na erego kora mazoezi ndo wabero kwane gento kere kinge njukigima enze umuyaba iboli bande nigo bono cha gutumika ekosuri ya kumuchongeri utabinga aino mupira guko waka mupira aro ko nyara getabu tori gwetia ya Freedom mate igento nabingo tebinga ingento nanko nyora injire nyororo yo wikere nkore yo muntu gwetera sigento kilianjite kabisa aibu mwibuli njirore kiro mwana oyo mubuli ngantimu kiwanjete yendo mugolde jezi ya timu ya Manchester United kabisa mugolde jezi ya Arsenal ya Shabana mugolde noine ya Shabana Gor Mahia para pinda no chongolele bwako kiria macha asikolende Frida kero kwa mugolire tibinga mwana ningo kirinjiro wake nkoyo kwari gwancha omukyo yebita sinko yona otema sisemi matina bokorabya omwana tengo tenga Frida utoro omukya asinge njata banga nigo aitabere na omubuli oyo okonyoranga ometabanta bange osaba ibuli abange ebayigenete ngakisemi cyoko na kikirabe kigwetie omwana acyego konye kama tukabo sera kintu abiri tokoranga abantu mbarora baminyoke byata ndo wateke pchoge keino ntobwata babo Faith Kipyegon babo Mary Mora Helen Obiri ngai barabo mete bachakete no bachakete ga basti skuru bakakinia chitaranda cyabo wekira bono iga nga Nanyina sense meri chigosori ya sense meri yengoyo na barabuna bakwenyorera umugati obokera litko ibonere byanga ayo moyiboli gokorera umwana ogunga obereka gutwareke wakendi yonsi nere byanga obe gokumusira askol in the Frida embone yaro twabe tokoranga asabana okonyoranga abana abangi bakugani gwesiekera sinyumba cyabo timaitinga nkioro tinga yekugera umwana ari nyumba tata ndiko soka nambona bora nyolenga na baibuli batamoeti obosibole pogo soka korwa senyombeli namba tumete bona saizi okonyoranga ensibune bugendete konyagoke ebintu ngonya gwonchera libire okonyara ebintu ebinge tokonyara se internet abanyorenga wifi nere nyumba gali nyorenga omwana olia nechikatunya wochete korumambi paka margoba ose Netflix yaso etega chi series yabwatekera litko kore ne Frida tema tinga osenukinerete abaiboli aba Africa tadi kugani korro mwana oyo atabu atikinda gora oro kandi karansi I don't know mwebuli tego tako why ono Frida mwana wate banga tingani ebise mama tama
Baibori baito mbanchete by the way bantu baoro. Tiniko tanga sai abantu naboro bari lakini bakanyaranga egasi. Timetine egasi yarenge nyinge chinga kichiri. Omete tali raisi kwa leko nyoranga omontali kire nyumba ogokora egasi ya nyumba. Nga gosibye ebintu ngochori ko mondo gosibye ebintu gosibye nyumba goso kurendera abana. Kwele ko nyoranga onye ne first bonere nyumba gali enere bwateri jukumu lyo gosibye abana agokora chigasi nyumba gali mwala ko nyoranga mukubwaterana. Iko ngwale ko nyoranga raisi nga gosino bwato mondo gochigokora chigasi cya nyumba. Ono igatwabere to go advance by the way. Askorende to ko bato gosabanga abayiboli bono yaikire ase mutali ko bamoko banga dictators tema gutwara achiga kino mwana ogo nima tenga bintu binde bayiboli mbale kuganya abayiboli bali abakoro kibahoto kini akonyoranga ere otebanga umwana achenka aberenka agari yani mwakole bintu butambe lakini korende mbali gutwara chinga kina abana babo ene bwendrete oboigo limoigo tali kira chinga ki abana bao teba ko baati bagali abene asu mwana aratware nonyanga nobo sibuli bo gotebya yabwitira ali skuru abana mbaro konyora asi skuru konyoranga nigo bachandire mbaro konyoranga nigo bakorwa bintu bitari ebironge doko ulenga abana mbaro konyoranga bakoba bakolwa mangana atali amayo bakoba molested lakini korende asenge nchu muibuli atali ko mutegera umwana nago cyara otebinga igazi bakoli une nyinge mutebinga ono naye wachichika no mate chiga stoka ndo akwete ono okunyoranga atali gasioka amachando neranda tagwetera le school ono kikwa mutangire gasi kwa mutangire gotebya ali enda tagwetera Frida ankonyora bede konyara ngekegolie kegeke mbali konyara ko ira pressure lia senchirendo yani pressure kera umuntu ako amount pressure uchi aso umuntu tari konyara ko yetek akonyara nga aba bakorengerera ibintu binga tari ngabuna elikarenga umuntu arenge ko bomoremerere saizi boremerere by the way mboyo anyara nga umwana gali ase school onyare gosenga ire punishment the next day yokoigwa nga airusetio bomoya omoibolio chandira umwana gose nkomoreke bishare gali ngo naganete onjereri chimbwa cyaye konyaranga umwana weitire Frida boremereria na boigo ingana eringe to boremereria nigo twaye bwatendu myakeri itu ekero kware kubwata gwato mari rube tuma tindiriyo cyo kuira ni buri rube lira emitienye ekero musani obwate nigaro muchune okonyoranga gwato meri rube lya golcha oputie nyumo aino bwato gasembelia nga lichibure lyo ikaliye ono Frida mate gwato mire onyoli lirubeli maega yichi wiki sato somutie nere naende gota kuiro mutie okwiri igo metinyerenga Frida emetinye bere kuri no bono maiteke golikia rero nigo konyoranga ebintu bwako bwango wakero esime imoki yayikia gokierire otomerwe message obe toye igora na online ustoye iraniria Frida lero jeni gwato boremereri yenzi ntentori kwa mereri ndabingamne by the way ngwaroche mitandao chibiche cyabere chigotara se mitandao ensemeri ya mwene and bolo enyangi bakorete yakimashwa akari kwali kuligereria story yabo asiba chakirete bola ariko gende mukokotena musubatiria kabaga komoremereria after 9 years of marriage bakaba gukora enyangi ya kishwa saa hiyo bari chi millionaire asense ya Kenya ere buya kagima mama tekero mugoshi amumwabo mukubwatira nani mubwate birenga ekirenge kemo nyoko nyoranga niko moko ba moko agenda atambe mukaka kirenga gari otabinga ere biomete na ifite takuba guchakanga ai musacha kyoyo musacha kyoyo no neke bita da hosi nyukugora ngi arabiko mwe mera basacha bandi barabunga ibe musacha free no mo bachi millionaire ntaite ngo basubati abantu akoja arachi millionaire akalige class kya ya utecha motabinga mugakone kwa teba tumuruke kababa kababa kali kababa kababa medeligia seke usia kababa ne wate meaning ya seke usia wanaongo sayo kababa
Chikoro como tocaba wakoro. Mata ni bibika kono kono kongelio mana onyandi nako kabono na inche nta ko mwiresiko amangano ko mo irobo suwa mandazi buka no choche njoga waka giranda mangana hono Frida kwanya como osebele ndide bintu biomete mo osebele no nyanga ndide biomete takobanga aekeroro cheso ekare bagi yo kalibo asteno mubuko ndibyo go mnyoka chikoni kwa kosecha nanyakera tati tina kiende kenda aji kumobereria machanywa mo osebele mo osebele nakunyoranga mwabere moko genda asara tambi na inutoche kuba chengera kabisa kureno Frida tokoba tukumurikira amangana majia abete gakone kikwanigo emateyemo kurwa ase ekinyologia karantini bogusero wodi area ya Rigoma Kitutu Masabe County Nyamira ebirero naende egendete gusaba obokonyi emaga yomumura obo ase rieta Ronald Kingi uyikonye oromorokia ase osomorokibwa uyore omoroki ase skuru yo ya Eronge Adventist bunge ya Borabu otokanga gasireti bugimabwaye kusukwa asenchira ere jobo tutukano nigenka eye emente asenchira eria jobo taka yaberige gusaba agokonyi elinde kubakonya gutagokia amatanga nabo gusaba serikali wikirana nabo yokwire tambukiro kya bwango aso twene kinga ngo chikonyora barogwen na kumanyanga nikirete omumroyo gusira ase entireyo monjo murense bitarango na kiroboto rowetero ko enikiwa nime yengiyega yumugaka Kingi asetokumirana amo nabamenye abaire nabasani abakiranira sajaiga kurwengora yabo gucaso gusira ku mwana Ronald Kingi oyosiri obugema bwa yamatuka makaitire asechenjera cy'ubututu kano aseskureria ya Eronga Adventist kurengana muna Agnes Nyanchama Kingi oyurengina omwana yoiga nigakwerera enjira banyore toroboti iguru yo gukwa ku mwancho yobo egendo kyabaka kyonduko wekarero yange litukulia Jumapili nkaranse isikongo sibiti yanga ngarara abantu korokoro musacha n'umukungu bakumbulie namba yo mwisika wana okurukuri net King ngababuli ngaimu kumuira gatabanga n'umwana wayo umwana wo kumurangiryo rero ngo rware takuchikwira nyagitari ngababuli yarangeria nene naiwate bakenya gitari mubwate bakeruri ingi mwamutigera nomba muko chakundikia gara nari kumanyora nyagitari agatenga ndi net yakorangira ngakira dinati bakamnyoka gocha ingo ikana ikirige itanga batabinda yana yanangire ndangeri mwiri nyaoncho agenda kumungonyeria na ana gakorire kondo na masomeri bakanga konki wana ka tu ikiri skuru me nganyora basigari ebarekera ase paka ba PPI ngababuli mwana uriyo na mo yarekera na ya basigari abangi bakorama bakamanya kombwata ngatabuli bugo nkamenya kumunganyora mwana wanembulera ari akwete ningana boigo mu murumu abo moke akwerera enjira baigita ase skuru na wakone kyondoko ase banyorete omwanjobo tayo na inda asobo ikobwense toge skuru tokonyoranga yamana nasirita tokwenda kuchalinda sibakora inyumbere self contained kero monta watu kipukia haya tanya njumorole muna sirete tomani ko murusia to instead togote abona chite ngara tanya no mwel komoro na ngana na bara iri biye gari yitiko chekon kurigeri nsawu na baro gete lakini kerana chite kurigeri okuruko kuba tabatanya ba kuriti son botuko bakanda bakore biraso bakasikira no bakarara bakanda kero monta kanda korara lakini bakora iri mwa nyumba na abana bakana barubi babo gitumandi muna barakate nakanyoranga fati kumurangiras ayikorera abana bagere ba cyagi program akara baje kumutoro bakanara rende takari koboka ingabo igo yatarirwa munabaire nabasani abo bagirorira mabera kubwatekana muno bototo inyorekane nga omumuroyo igani gagasirire enkeyega na bwigo nigagendere ko bagakorinda ngina uyuru muroire asebono etaya yalimire torengo muntu b'ikanisa nabarerera ime ikanisa n'umuntu wangite mu misa
Ngana bintu byo kutumika mariko yo kutindi hapana tari kutumika na itora tabe ngosega chita gaitu akarere tuwaye ntuma itinga kia kwete etokumeti torona magomba manene aki umwana one roro konye nkei mwana uyu minto chabumbire paka ya ikeire gabono na itu twatwariro basemeri umwana obeire ugochogotokona aki umwana uyu minto garabugitese Mwana nende nchega nataka ubumane bw'umwana one bumanye egekogera mwana one skuru imuntu tejo gosoma nyanete bago banterinete ngati umwana one akwete okonyi bonde timbu ati mwana one arolengo manana konya tarari ku na kama someri chikonda nanje na chankare mara timbu ati kende konya naru kongorera chindatera wana roje ngana anya ba onya na makuri ayi wana ngata banga tare kongira muti ekora timbu ati usaitisi nonya nake timbu ati kende pi asibasabire abarayibare no moyobo wancha wesona negativu nenchire ya moyo kubakonya ilio kuroberia omujega bwa matanga anyagosira kina asora ira bagambi baite akimokonyo umwana omintangi nesi mwana muna cheru sammanyi akina boko nkonyo omungena nigonde marite na karemere nare marera igoro omwe musi yane nyambega kisasa nanda akorugisa na nche no yogisesa ande macheno oyo to ete chipura kur karantini nimete taguntika na bago nkonya omondo korukwa omochumbo ana totogeti otange togotoye sukari totanya kabuna machumbe ga iga korukwa nyamba negisayo kora nche tokonya 07 99 50 66 76 irieta ga kora tangna sinyanja makingi igingo reporteria igetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugege gas nseme chiga chabo gusero ekinyuriki ya karantini ime ya kaunti ya Nyamira igonkoro kwa Polycarp okara ngora ite abene guchia ase ya mateyo asoko musiria omwana obo kurende ne litoko bolinga serikali ebege gukora obutukibwa ime elinde kumanyanga ncheraki oyo kabero umoro kyo ya skuru ya Eronga Adventist ngikeirete ere gusiria obugima bwaye aningana tukugikerie mambi isha abo no kurende ebo gututume ngora ituguchia ase enka eyo anemono ingana tukukire ninchira botebanga skuru tegwati umunyagitari ngikugeranga bagucha kurangeri gurwa ase enka eye niko ningo tugusabanga amangana buna ekikabire gakorekana nebone tukwaba umuko moramo konya litangani mutarachi gotebia amate yaetigia amate yamanyekanya gitari fero nyo muntu obere atwara umuchando nebone tukwara mukonya yamata yacha kumanyugo ikegero bugima no bugechuri kabisa kubatikane serikali kobeke merobere yoko banacha ebango chikanisa bonanigo abarandi bagenda tagwesoke nabo yokogikiria engane yo asikiri batabunanige serikali etenerete yoka enyene kolengana na Pastor Evanson Duso nigo abolire abarayibonsi go chegutiye kobeka ebango ase chikanisa ganana mangana ye kanisa digesike kanisa bagoje kanisa barujye sadaka cyabo no gitaisi cyabo batari ko nyakubolinga ikigocha egento gyoka bara abolingelinga ekanisa kere tari ko beke meroberibuya enyolenga bari ko nyara wakana abakoli emeremo babo lelyo eserikali wento osome na bosieka serikali njya yagoje kanisa ebolinga pasa muna kuwabuka mami ngakyo wakana rent yao ya nyumba tigeye kanisa ngakyo wakana they believe ngomubasa akoru nowhere achake korandia kerarandia abantu baje kanisa erinda sangirese daga. It doesn't happen like that. There are sacrifices chia kolirwe no mubasi oyo gira se kanisa eserikali egwende kubwatia nga umuntu oyo korandia ogera ebange yacha eyabata etozangire na kia komenya how does he pay school fees na kia kugore ndagera yabana bae na kia nyumba na kia wakana bintu mune bikere serikali ra address ebe concerned with the welfare of the church workers. Then we can actually reason about the taxes they are proposing. Church workers. Okay, mwancho murigereria ayona rabeteka korekana chinga kya barandi bagenda kurwa ebirengeri byabo kubwatikana nebango enya asensemeli yechikanisa. Boy gon Frida kwabiro kuyunga barani bwana tukwemurunga nerianga niko eserikali ende tukuba
buri ngi bakubikibesa bamanye serikali tete kuba ugosira busimanye nga kibakoragira ya serikali bigone bwentate ebe kwirige cyambokero kiabwango ane mono aso kwene kinga nkuruere ugosira gocyase kikanisa nabo ko batarati bwitigikirio baba gusangiriria ebirengerero by'abantu bonsi kolento kuskabosyo nigo abana inchi babeire bagosemi wako bakwirikia asumuroberio omujia bukurwa egekendo kurwa asi amarwire o Social Health Authority bagosanga namenyi betinsemo Kenya Congo sublocation yego toka ime sub county ya Masaba North nigo omukonyi gumo county commissioner asorogongo rwa Masaba North abete gakurwa okuboya se abakenya kwerikia amos decision yakurwa Stella Uwanyela erinde bakiko bakonyora kinyororo ekero barabe bakurigia okobwenibwa nabo gokurwa likwa asnyagitali chiria chie serikali mweze kujisajili kupitia kwa star 147 hash kwa simu yako tu. Kama uko na simu itakupatia maelekezo vile utaenda. Ukimalizana na pale unaweza enda kwa cyber ili uweze kuupdate family members wako, beneficiaries na wewe mwenyewe na details zako zingine. Lakini kwanza tunataka watu wajisajili na hiyo star 147 hash kupitia kwa simu. Kuna mambo mengi tu ambayo SHA itaangalia. Wameenhance zile services zenye NHIF imekuwa ikipeana. Wale wamekuwa wakijilipia 500, mnajua kuna services gani mmekuwa mkipata. Sasa kwa hivyo saa hii si 500 ni 300 kwa kila mtu. Kwa mtu kuanzia 25 years kuelekea juu, hata kama una kazi unajikakamua, unapata huduma bure kwa health center na kwa dispensary, huduma bure. Wakikurifaa ndio sasa NHIF SHA itafanya kazi. Lakini kuanzia leo kama umejisajili ukienda pale health center, dispensary unafaa kutibiwa bure. So serikali inataka kukaza kabisa ihakikishe hizo dispensaries ziko na madawa ya kutosha na ukienda pale unapata huduma. Kwa hivyo tujue kwamba hata wamama wenye wanajifungua kuna linda mama imekuwa enhanced. oroafyayangu.go.ke erinde munyale kwa register ezerikali nyaleko babika somuroberio mwoko bekwa ase program yo gokorerwe emirimo emiya asinyagitari naende monyore ng'aba bakurukwanga community health workers promoters na ubono bagukurifaa guchia ese dispensary gose bakurifaa guchia ase sub county hospital onyore ko balivat to county level or the national level asobu weniwa. Okay, nichingaki abakenya bagendete kuburirwa gwesoke bene nabo kwirikia ase omurobiryo ya oyo gosira ensemeli yobocheno elinde gochikonyorera obokoreri ase ensemo yechinyagitali esibabere bakoneke nga serikali nigo eringete gokinya ebirengo byobocheno ekirora bekugwikira na sinyagitali nobe gokwenyorera obokoreri borobu yakigima anege tambukiro ekia anemono ekoro konyoranga chinyagitali chiri chinke baberote bangabo siri chichi dispensary nigo bono baraye bakurwa obokoreri bulia abwabusa engana matinga era chikorobya amagima jaba amenyi bichinsemo nkonyororo umuntu mutunku mwatiore pesa nchiyo mate kitoro abato guchakira kurwania amaroira makama keni mate uchi uigasha uika sama tukabusyo serikali nebwendete bono chikwenda kubeka emeroberio yabene kwenda kingo no bochenu bono guchikogore obwabusa muntu akwenda sinyagitali bagakurwaligo nabo igokirana asi kiagera ekera turabatu kubeka emeroberio eremya kigima igaba Kenya mwabere mogosemi bamwe mukwirike Frida nchirendete yo bono iga umuroberio bergo chakemeremo osemeri konde ngoka yonga umuroberio naborabe gotinde nasinga kichabo bergo chakemeremo nonyanga naro situri yorokero mu Kenya olio bwate enamba yesimi abantu abange mabede otumerwa kimesi chiwa tabinga bono nigo details chirichia ngene nchafu bono chabere chikunganigo chia Social Health Authority nigo bono Frida nchirendete kabisa onatekero monta update na lyora bakonyora bakorebi ubwabusa. Okay, byakigimo manchi muri ya nimetenga na bange mugenda tokotobwatia somero bili bwensaki abano mambya
anene koetera asensemeri mitandao akatoroche Facebook Ndizi TV News Digital Eric Osora gatebanga following kora keumbuli taro Ocharo William korwa Sensekisi ukiniita Justin Taitika korwa Morako tuko pamoja sana atebe msurengi ya kora bonchari mwancha niko ndani Kirandi Dennis watching live. Amanase Nunez good morning from Nankararo Transmara. Frida ninge nataka kuokera anda. Tato nataka ranga nigo ama shabiki ama jia kona wikira nasu morobiri winsakia. Eke ora kelinga nigo morobiri yo chakira kogenda kuma kikima. Imene isiko yoro kongoro gusindo chenga. Wangena otra jibo sandiru mbuli. Kabisa sensemeria ya Transmara. Ndo chenga Edwin Matagaro Brown Nchari good morning. Nikiwa estates za Nyariacho, Kaviro City of Nyamira tuned ndani. Ndo chenga Jeria Kerubo TBT from Ngumbu Manama Barin Kingdom. Wekakisi county Kanyimbo Mwakiage village na bibulibane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na bana bane Masi Maka na my husband Ben na bana bame Ntobonsi na batugere wonse batu wale tukoligi. Ndo chenga Teresa Umbugo TBT korwa Riyara City. Ndo chenga Hendo Choki daktari korwa Kisi County akondani. Dominic Onduso umwana fogo korwa Mosogabu Machoge Evorabu ni kondani mpaka mwe Kirandi Dennis aka Mosorubesu korwa Nakuru City Salams Club ni kondani. Ejeria korwa temunga my condolences and may the Lord strengthen the family at this difficult moment. Ngatika yopone rane mono enkeria korwa asensemeria ya Abogusero kutoka se woderia Jarigoma Bisbak Masese ene shabikiri ya korwa Kisi County disaster management watching live show hadi tamati. Ndo chinga Natasha Mcute Kanyimbone ele toto la Kisi Nancy Ongina ndiko tumurubiri wensa kia Walter Rioba Embakasi Nairobi tuned in na Ocharo William and Nicole locked ndani from Sensi Kisi. Abuni gatia barabara ndatuko tumurubiri wensa kia asemambi yabono. Nanchomuri agwikiraga abuni gatora so asenseme yakabere studio tokwira na ntobe tokumulikira amagazeti yeli tukolya lero. Asina kumulikira gazeti ya The Standard. Ansema ya Daily Nation toskatanyira. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omuligereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Omwanchu muliriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakire simi asenamba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na Voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV Obwansu bwomugusi omwana bwembe bagatebyo omwana bwenguko ngaye
Chingikero Chomogusi. Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Marogoba. Chingikero Chomogusi. Tukuna gukwanira egentekenene no kuinyurania igwa aziteyo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu bayitu bamanyena n'abakusi bale abantu basomibwe batwale kisemi kinyinge lakini mbabu ati insoni unatokuna okwerega obunobukano obukano bungu agatumekire engagi kinyani cyareko yagiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego kigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera Numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ukiwa mtoto mdogo ukiendelea kuwa, ulijua kwamba utakuja kuwa mwanabiashara mashuhuri hivi? Kama mtu mwingine wowote. Nilidhania kuajiriwa. Okay. Na nikasoma kama mtu mwingine wowote. Nikamaliza form 4. Nilipokuwa nikimaliza form 4, nikawa mgonjwa kidogo. Na wazazi wakahofia kuwa yaweza kuwa hata kama watatumia pesa nyingi nami labda maisha yangu yataweza kuwa marefu. Na kwa hivyo vile mtoto wa kawaida hupatiwa nafasi ya kufanya mambo, si kupatiwa. Na nikawa nimeweka saving kidogo. Sa shilingi 900. Okay. Na katika zile pesa ndogo ambazo nilikuwa nazo, nikaamua nianze mwanzo mdogo. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Gendo tikeria kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto.
kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu obwo mubiro egoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagutire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsa isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na bwigo usonje mirubiri yitwa chinse 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi ayumure migiata kurworo gonkorwo gusi nichinsemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsaye chaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Nabuigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kikenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka ehoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Wochakia woseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Uno
butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira ebyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari chichuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nibindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao kuruwando siasure ensiweta usobatalire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikina mbechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Uhuru Superstores yonyole ine ayenomo Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na rio richiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibere inye isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibere gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose birigukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore Old Sansura Building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwego keria kurwa bowenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko
ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringoriwa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo jiobo songo igangurwa ritora marwaire mange ande karabu ajine ntobwate chi machine tigo kumureka chiaro rangi kerobobe tigo kumureka omubero omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo tateingi kerobobe amarwaire tiobwate twamanya bakwa mariogo ana abane machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bonde bwese akara gwakire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole esukuru y'okwegeria oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurira y'obusera bw'oburundu bw'ekigali gya NTSA bwigo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School. Eduka eria kweigwa bagukwana yoko ni bintu byukwagachera imeyo mu cyobosongo nige kurukwa sha ceramics iri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu bire original nerigoririanse gora tiles ya marbles chichuma cyukwagachera amabati esimiti PVC ceiling chitangi cyukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards chirangi ebirobo wall-to-wall carpets power tools instant showers chipamp chichabi toilet gypsum board nechirangi chikoburukanirwa ne computer nabwo bakirisimi ase namba enoti 52 enoti 3 kyanda inye isato kyanda isano na ibere Sha Ceramics for hardware and sanitary. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero cy'ubumanyi bw'igoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei
Hapa kwetu Specs Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specs Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Oya kigima mwanje muligerera ndengo kwaligania sentunda ya kabere chinga kitagenda gusanga imeyo murubiri bwensa kiabona mambya asentunde yega tokumulikira nsemo ya magazeti karango mulikire gazeti ya Daily Nation page nentangani ekero mulikibwe gazeti yo amulikirete omurubiri moya Oshif na kibono abaroira bange bagendete gucandika kubwatikana no murubiri yo aikere mulikire tomusibati yo maselieta Anna Cheptunoi oyole emyaka 50 chinga kiabeteka gwikirana abolitko rigoro asensemeri nyagitari ya Nakuru Referral and Teaching Hospital akwenyorera obogwenya asikulinde batabete bakwenyorera obokoreri mega y'abanyagitari koene kyanga nigo baganyiti clearance kurwa sensemeri ya Social Health Authority. Baiga sepeje yuendangani ne mulikirite omuswada yogendete kweneki wabo ku mwaka isiko mukonyi bomuraibwense Rigathi Gachagua nkibona ababunge abagendete kweroberia ase ogoticha emego na boigo kwenekyanga eliera beke gutanga omuswada yo kogendera sepeje yentangani ne mulikirite nakyo mugavana we county ya Kericho Eric Mtai na kiabete gosine kyo muswada bo ku mwaka isiko bete ko wetigwa abolit kuligoro sepeje yentangani boigo ne mulikirite ngakibono kopoli kwa kwarule asokomenta etamu ayumurayo wense na boigo ababunge kurase emyaka 5 oika emyaka 5 nebere asepeje ya kabero mwancho muligereria ne mulikerete ngaki ensemeri gosemu wakili yo mabeire kagwesoke na boigo gosoera kampuni kurase ensemeri ya Swedish eri etenere tamangana Trukola ase okuyenda maminchane lichikoria Data Protection Act ase okunereria abakenya nonya nabo niko yaberege kwene kigwanga nonya magega ye kampuni yo gukora emirimo asinse ya Kenya Trukora mbanya kwa bakwelikia ase abiseri ya Data Protection Commission kolengana nelichikoliganeire asensemeri ya section 18(1) ye act yo obancho marigerelia boiga sepeje ya kabere ne mulikerete nakyo mukagerwa abo boiti Jackton Odhiambo oyo kageire goita moigereri bo bwane bwa manyabanto asensemeri ya Gay Edwin Kiprotich oyo manyakanite na Chiloba na kibana beteka gukigwa bosibwe kigambero na boigo kwegerera senseme ya ni gaberi ga kweneke nga Chiloba nigo abwate endamwamu ekiageranga Jackton Odhiambo nigo alenge nabasani abasubati abange sepeji ya gatatu
nemorekerete edilenya ya JKI yo erabeke gosira gose gokinya sector area eyobotali akero maraiwe nsabetega kwaneke ng'abantu bali barabe bagotara korwa chinse chirikesiko goika sense ya Kenya mbachiko enyorera obwali obyakegima anene ase ogotara sichi national park anabo igo kwerorera chinginti choro sana linde kwaneke ng'angu kinya bale ebirengo byobotali nabo igo kwenyorera engeli asabetega kwaneke agosiri tkurigara betega korale bene ngoro yo murobeli umuya o digital nomad work permit oyo orengete kolika abantu emirimo abo ba wetera mitandao yekerero abo baganetiye gukora emirimo anene asensemeli yeli sabo ase page yo manchi muri ya boigo ani muri kiritenga kichi kampuni emiyemo emerongene na isano chabere chigosiekwa asekwa genda maminchano bokoleri bwabo anene asensemeli yogo salia oroche rwa Nairobi ikere muri kiritenga muwaziri webintu biri bitwetanaine Eden Ndwale nigabetega kulika abasae chiribukomi linde kwaneke ngosi bibali chindoche echicyabere chigosaligwa ase omucho Nairobi ase page ya kane nemolekerete ngaki proposal yabereke gocha ase okomenta etam yo maraiwense nabo igo ababunge gose abarayi bali babere bagochorwa kurase emyaka 5 goika ase emyaka 5 nebere ekero muri gazeti ya molikete nga ekero babere bakoligereria gosikolengana ne propose yokorwa ase omo senator bi county ya Nandi Samson Cherargei ningabere gakwanekia nga bakoyogwa chinga kichinge cyo goikerania obokoreri bwabo arene emyaka 5 turikonyora nga babeire bakoikerania chira kiri babete bakulira abakenya kulinde nigo baganire asensemeli yeli chiko gokorerwa amoncheria anene ase bill enya erachikobage kobekwa bosi ebwebunge ase page ya gatano mwancho mulielia nemolekerete ngaki omo senator omakueni Dan Maanzo ngakibona chakire emotion yokorusia omorai wense Dr. William Ruto obisekera bere gakweneke nga Ruto nigo abeire kagusinywa go protect abakenya anene kurasensemeli abanyanyimbo ase abantu babere bagosira asenchira yobotutukano abandi babere bagoitwa anenekera muri kirete ngachinga kiciri cyokorobekana abange nigo babete bagosiria obugima bwabo boiga sepeje yo na muri kirito murobelio muya Oshif asabere gakwaneke ngasha nige tarabika emerobelio emekirano elinda kwaneke nga transition neroro kurwaso murobelio NHIF gocha asensemeli ya Shif ase page ya gatano narimo mwancho murigerelia ne mulikireto gwa kwa isiko ko mugabana bwe county ya Kericho Eric Mtai yakeralitkole igoro o muswado yobete kokobe kwa bosibwe bunge ye county yo ya Kericho anene ase aba MCA emerongo etatonoyo mo babete bagwetia omuswado yo naboigo kuanchirana abe kagwa kwa isiko boigo nige mulikirete oyo begeto muswado yo bosi we county assembly Kiprotich Ragoni oyo be obetega kubika amamocho yo mugabana Mtai anena sogo tabwatelichi ko butumekio bobe bwabisi na boigo gotabwatia ekatiba ya Kenya mwancho muri goikase page yo nongo kero moelio boko muri kere gazeti ya Daily Nation emambe yabonaga gotaka kwemanya mange nabo kwegorera egazeti libwanchete osomye asoweme mwancho muri ya nduziti bono trakto so emase mo ase egazeti ya The Standard page area ya page intangani ase muri gazeti ya tabanga no kira kwiriogie Ruto's louder silence ane mono kubatkana ngano kira kumura wenze Dr. William Ruto chireke mokonyo ye Rigathi Gachagua andrata gwetera emerindo emenge ya kisiasa ensemo yende kwanera igoro yogwa kwa isiko komo governor we county area ya Kericho Erica Mutai
nabo igo njira serikali eligetie gochigo tukuda chibesa chekerengo kigoro eti bilioni 5.2 ijiria cha Hustler Fund. Peji ya kabiri gazeti ya The Standard ni okonera anemono enjira bono omokonyi usumugabana wa county area Kericho Erika Kimtai bosege Eric Kimtai and the weather chinga kichinkongu emaiga jaba MCA vam umubaro manene baba MCA kobanga bakumurusya kurwa ase egero kubatekana ngano watebani kabera korakana gotwara chimbwa chitali chindonge. Epeji ya gatatu gazeti ya The Standard ni ukwanira enchira abakoli emirimo bense ya Kenya bandate wetera amangana abose chinga kichere chinkongu yemaiga yechisegi kogendra ase ensemo eyo ya Lebanon ase bono bandrate wetera chinga kichire chinkongu na gosabanga serikali ebege kubakonya ase gazeti ndoro chinga omusubati w'emyaka 70 nene nyanchoka bosire oyo endrete gwetera chinga kichinkongu ase ense ejo nigo abeyo tabanga nigo bona aboete ase ngincho nigo bono bandrate konyora chinga kichinkongu bada ni chisegitende asenseria ya Lebanon asabe tangano nabantu nkambali kurara ase ngincho jobwoba. Epeji yakane igazeti ya The Standard ni okwanera anene mono igoro yenkwana yaba bose ase ensemo elia ye Senate bono nero erene chinguru cheko motoria Rigathi Gachagua kwatikana nigo bono bose ase bono arabe gotwara omoenso nensemo elia ebunge ye Senate yemaga yaba bunge gwetania chimye ibere nemerongo kiandane nomo koba bakubeka essay asomo swala oligeti ochikumuaka omokonyi bumorai wense Rigathi Gachagua ni bono ase bono osemelikwa ikora ase bunge elia ye Senate kobanga geko motoria. Epeji ya gatana ndeze kumulekera anemono enjira omorai wense Dr. William Ruto akirete kubwatikananga nugwa kwa isiko busekerenga ye bunge ku mwaka isiko mokonyo ye Rigathi Gachagua ase semeria ye bunge endrate ko weka chinsa sindi ku mwaka isiko asikolinde nsemo yomo rai wense Dr. William Ruto kubatakana no kira kwa ni kwa manyibiri chikwate wanga nabera nyari kanenga niko aligetie abosini yakwa ko boko ekirenga yokukani ku mwaka omokonyo ye isiko. Epeji ya gatano nemo egazeti area ya The Standard ni ukwanera anemono igoro y'abasani bari Rigathi Gachagua babate bakumutiga chinga ki agane tyobo konyi buabo anemono omubunge olia omubungo Mochore Sabina Chege omubungo Marakweta Timothy Kipchumba na omubunge olio Naivasha Jane Kihara na boigo omubungo Nyari Mohamed Ali. Epeji ya gatano kabere egazeti ya The Standard ukwanera anemono igoro yenchira abarandi babere bakurwa okubolia ase umurai wense Dr. William Ruto no mokonyi oyo Rigathi Gachagua koba bakuiwanana elinde koba bakokora muchando endrete ase ensemo eyo. Epeji ya gatana tekonera anemono aba roire barachikoligia okobweni wabo sokurwali kwa kulia kwa dialysis barabe bagwetera amachinga gichinkomu nikubatekananga na moncheri asensemeria Social Health Authority liliye uchukonchoro wakorwa ase ensemo area ya NHIF Mwanchumurulia Ondizi TV boy kwa epeji ya kianda inga kumurikira anemono igoro yugo chukoborwa kwa woroke usimbo baromo kwa woroke kobaroro chinga kibono serikali eri tujokora munchiri uchika sumurubiria oria OCBC grade 9 kirach kobekwa ensemo. Mwanchumurulia Ondizi TV unotra tukolra kumurikira amagazeti imambi yabon nikwemanya amange nabo kwende gazeti elia Wanchite Mwancho murigerera gwikiraga abo niyo toika omwere wo kumurikira amagazeti emambia bonaiga kurende nigo togosoa sensemelia kabere ye studio tosio mechiduka keigo nigo ndabengo batika samago ka ejo boyo rabe kagusanga no mugeni itobwiri tukurere go mwancho muri toskata nyegera ngohira na barasege keke kirobosio elinde baye bagusanga amange.
TV obwansu bw'omuguzi. Ukiwa mtoto mdogo ukiendelea kuwa, ulijua kwamba utakuja kuwa mwanabiashara mashuhuri hivi kama mtu mwingine wowote? Nilidhania kuajiriwa. Okay. Na nikasoma kama mtu mwingine wowote. Nikamaliza form 4. Nilipokuwa nikimaliza form 4, nikawa mgonjwa kidogo. Na wazazi wakahofia kuwa yaweza kuwa hata kama watatumia pesa nyingi nami labda maisha yangu yataweza kuwa marefu. Na kwa hivyo vile mtoto wa kawaida hupatiwa nafasi ya kufanya mambo, si kupatiwa. Na nikawa nimeweka saving kidogo sa shilingi 900. Okay. Na katika zile pesa ndogo ambazo nilikuwa nazo, nikaamua nianze mwanzo mdogo. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chingikero shomugusi. Nyangweso ni ngenda tingo kola. Nyangweso na koile ritime. Kora nyore ngabi. Oretera abantu simanya kitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Marogoba. Echinenchi ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati nsoni unatobona okwerega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya balweiro semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya balweiro omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikereria ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada.
Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kwa to tena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora. Umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri Juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao. Ekibungo kirituko bunage koletwa sore numurubirio winsakia Manchumuria Ndizi TV ni kutorato kusoma kurwa segetabu kya Yuda ekibungo egetangani ekengese ya kaberete banga amabera no morembe no bwanchani bimenteke ase more amabera no morembe obwanchani bimenteke ase more ekyo nekibungo kirituko bunakialetwa sore numurubirio winsakia